Ceiste go mar an bhirt an dáileh iné na scéalta ach leo go seaan siad teist na haimsire nó an scéalta éad bhí díirithe loch léthúireachta an tam sin agus a dibrí an tam sin ach béidir do léthúirí a néaniu fihe gohfuil sean aimimseireacht ná rá hinneantacht ag buint le coide acu? An síocht starú le sin tá ceartta cabal bhí éidirrá na stíí sin fin díostíí an é fearste fi an dánáí nach tríide dánáí a hagan amach as ghetto. Sin chuir sin mór an sin mar san scanán an lá scan Americanáí gohairthe agus chuir siad síar an dánáíocht mar teacht amach as an ghetto agus teachtarráid socialta, which is sin fear, mar sin an dói in a chuir an sin is so lítíos san scéiste cai go bhfuil otherwise not. Braham agus an goleorta den irisisiúachta gin tá sé cantear a bheith taiisteil hart an Europe san elevéis agus mar sin a néon darna cogadónda. Tá chuid mhór min sunraí bige a chur an rud beo os de choramach gur cinil stúl irisisiúra igi nar a hastíhui agus chuir sé sios go minar rud i bhí tusa caint níos luúthe was a chuid an scéalta nach luúin se loganim ne harbí ná go ddíar a cáil sé site ach tá bhhailart igi ina chuid irisisiúachta tá sé anhacht agus an chuir sios igi áitina agus nósanna agus daoine agus mar sin agus bhs a go aim tugad aim ar na bailte na bhfuil sé agus mar sin dá. So is tá goró cosm duine é scríb filiocht drámaíocht gearscéalta uarscéalta agus ní honan éad is á. Sorry, mucho starre sin is so lé. Dus je sin fan sin amach street state fashion. Agus fi sojimpel is brochain sin agus na harfi dat se sin gelinta. Tá in agusá agus trasise in opóis san elevation. Agus fi bevor a kaintléni fi sojimpel agus is Jared Jacket in the air agus go bhhaid roiis go mé leadan bear gaide air suúintsimple was rud é go bhfuil an iritin persistí sean ó agus tá mé i ddíar go trína béidir béisiú go bhfuil fána íon sin asú go bear lé sin a hinta. An rud sin leor goid fan. Tá aspa agus fi scéalaíocht agus an stá agus tá mé caiinte canis. Agus deirtar gur uaircéalaíocht atá is set rhythm Smith agus gur star atá is scríbneoir an léomh flapperty. Tá mi sé chu an ceiste na casa tú go bhfuil téist starú ag na scéaltaí ó bhí an caiintear na sémas ó lé. Ó níléon dát faoi, tá siad site ag tréimhsí ar leith ina bhfuil rudaí starúla ag tiite amach go leor acu. San amla Russia seo á scríú hí tuiscint an star ag an gnádanna ag an gná léthór. Agus ní hanan sin is inis tá ní hanan is scéalta ulig, agus ní mar an ggéana héan siad a bhaim ar gachéine cinnte. Ach má tá sim ag léthór mar sa sim ag a duine, mar sa sim ag a locht léthóireachta sa star, seasaí na scéalta. Ach cinnte dearfa scéalta an léonúán tá a bhhaid níos mó béime ar chuirsaí an tíl mar atá siad inis bhfuil tá difar sin gan áras. Ach ní han sin sa rá nach féidir le duine annachchuid
tanmh agus sásamh a bhaint a scéalta a bhfuil chur seasann seansíl, agus bhfuil chur seasann fiú ghaoine atá mar dúirt a hena ag gabhar siar seansíl. Tá iritin le fólam, tá iritin le dulling leis. Sílam gur bhfuil annachchuid stara a buint le bheith léamh faoi síl na níní fé mar a